Lo que tengo aquí en mis manos, esto es un condensador de 1,5 microfaradios. Como podéis ver, según indica aquí, 1,05 microfaradios con un 3%. Temperatura de trabajo. Y nos dice este condensador que tiene en paralelo una resistencia interna. Este condensador es de un microondas que estaba averiado y que pues no calentaba y además quemaba el fusible de alimentación. Desmonté el microondas y me fui a medir el condensador y da la casualidad de que este está en cortocircuito. Cuando trabajamos con microondas hay que tener una precaución de seguridad, ya que es un electrodoméstico que puede ser muy peligroso para nosotros en caso de no manipularlo debidamente. Sobre todo en el tema de los condensadores y la electricidad residual que pueda quedar en una parte del circuito, como el magnetrón, por ejemplo, y que nos pueda dañar a nosotros aunque el aparato ya esté desconectado. Por lo tanto, hay que realizar algunas descargas derivando a tierra y demás. Pero ahora nos vamos a centrar en este condensador. Cuando nosotros vayamos a comprobarlo en el microondas, tenemos que hacer un puente de esta parte a esta que está aquí, de aquí a aquí, con una resistencia, por ejemplo, que tenga un valor bajo, muy bajo, o podemos hacer un cortocircuito, pero si está cargado nos da un chispazo, además que también podemos dañar el condensador. Podemos utilizar, por ejemplo, una resistencia de 4 o 5 vatios y de 5 ohmios o 10 ohmios, y hacemos un puente para descargarlo antes de desconectar, ¿vale? Eso tenerlo en cuenta con este componente electrónico que se encuentra en los microondas. Vamos a desmontarlo, pero primero vamos a medir este componente para que veáis que está en mal estado, y por eso lo he sustituido. Tengo el multímetro aquí, como podéis ver, lo voy a poner a escala para medir resistencia, o mejor dicho continuidad, porque vais a ver el problema que tiene. Esto es un condensador y fíjense de que me está dando cortocircuito entre sus bornas, por lo tanto está mal, esto está en cortocircuito. Pongo ahí y me está indicando 0, cosa que no me debería de dar ningún valor, o como mucho una alta resistencia de algunos megas. Vamos a ver la resistencia interna y a ver cómo es, ¿vale? Venga, voy a desmontar con estos alicates. Lo iba a hacer con una máquina de corte de disco, pero voy a intentarlo de esta manera. Si no, pues cojo la máquina. Vamos a probar con un alicate. Vamos a ir abriendo para quitar esta tapa, como podéis ver, y ahí tiene el líquido, que hay que tener mucho cuidado porque se me va a ramar, pero bueno, vamos a seguir. Ahí, fíjense el líquido que tiene, no sé si lo veréis ya en la cámara, y se ve aquí. Vamos a ver aquí, ahí ya se ve el líquido. A ver si puedo hacer de que no se rame y podamos verlo al completo. Ahí está. ¿Lo veis? Si puedo alumbrar un poco más. ¡Ay! ¿Qué le doy? Tengo aquí la cámara. Es que quiero que se vea ahí bien. Vale. Y... vale, ahí se ve. Vamos a quitar toda esta parte. Con un alicate de estos no, tampoco es muy complicado. Por eso decidí de coger esto en vez de una máquina de corte. Bueno, ahí tenemos ya el líquido. Y creo que también se ha visto ya la resistencia. Vamos a seguir aquí. Y ya casi lo tengo. Ahí está. Bueno, quitamos por aquí. Y la resistencia quizás esté aquí. Ahí tenemos la resistencia. A ver si la veis. Mirad, ahí la tenemos. ¿Lo veis? Aquí está la resistencia. Este es el condensador con la capa, la doble capa, el electrolito, el líquido este. Fíjense. Vamos a ponerlo por aquí. Vamos a medir la resistencia. A ver si ahora también me da cortocircuito o no me da corto.
ya no me da cortocircuito. ¿Podéis ver? Ya no me mide cortocircuito. Vamos a cambiar el rango. Vamos a poner, porque antes lo tenía en continuidad y ahora lo voy a poner aquí, en resistencia. A ver cuánto me dice que hay. Mira, tenemos una resistencia, me está diciendo resistencia de 10 megas. Cosa que antes me indicaba 0. No sé si es que aquí habría algún... Bueno, estaba en cortocircuito, pero en verdad no sé de dónde venía el cortocircuito. Aquí esto está todo lleno de líquido. Voy a coger unas servilletas y voy a extraer todo esto de aquí. ¿Vale? Lo voy a poner aquí para que se vea mucho mejor. Vamos a sacar esto de aquí. Tengo aquí la servilleta. Uf. Fíjense lo que está saliendo. Hay mucho líquido. No. Vamos a probar con esto. No quiere salir. Ahora. Es que tiene líquido, no quiero yo salpicar a todo esto. Tengo aquí la cámara y todo. Y ahora. No, no sale. Vamos a probar de otra forma. Voy a quitar todo este líquido. Que tengo por aquí un bote. No tengo bote. Voy a echar esto aquí. Y abriremos esto un poquito más. Aquí. Esto hay que tener cuidado porque nos podemos cortar, ¿vale? Que lo tengáis en cuenta. Si tenéis guantes, podéis utilizarlo mejor, para más seguridad. Bueno, a ver. Aquí lo tenemos. Ya lo hemos extraído. Mira, ahí tenemos más todavía. Ahora, este de aquí. Vamos a quitarle esta capa. Voy a secarlo para poder. Ahora vamos a medir también otra vez la resistencia. La vamos a quitar de ahí. Ya tenemos esto aquí. Vamos a ver. Vamos a darle otro corte. O intentar abrir por aquí, que vemos que está aquí. La parte esta para abrirlo. Toda esta lámina. Y vamos a quitar. A ver. Mira. Todo lo que va saliendo. Esto es un condensador del microondas. ¿Cuántos metros tendrá esto? Bueno, todo lo que está saliendo, ahora lo vais a ver, el montón que tengo aquí, va a salir de un condensador de microondas. Tenía que haber utilizado guantes, porque me he puesto las manos bastante llenas de líquido. Vamos quitando. Mira, todo lo que llevo ya. Todo eso ha salido de un condensador. Imaginarse si esto explota, lo que formaría. ¿Habéis visto alguna vez un condensador explotar? Un condensador electrolítico. Esto forma un revuelo bastante grande en el electrodoméstico donde se encuentre. Bueno, ya casi lo tengo.
Y aquí parece ser, hay un picotazo, posiblemente aquí. Vale. Hemos encontrado el cortocircuito. Está aquí. ¿Lo veis? Los picotazos que tiene. Y esto ha comunicado una placa con otra, porque esto vamos a seguir y ahora le voy a decir. Vamos a continuar para llegar hasta el final. Tiene esto huertas. Ya llegamos al final. Y aquí vamos quitando todo esto. Más láminas. Mira, aquí, como podéis ver, esto que es una lámina que va enrollada formando el condensador, va enrollada como habéis visto, no puede comunicarse, por ejemplo, esta parte con esta, porque entonces pasa lo que pasa aquí, un cortocircuito, está comunicando una con otra y eso va a provocar el cortocircuito que indicaba antes el polímetro. Aquí es donde se conecta, supongo, lo que es las láminas estas, pero había cortocircuitado una con otra. Mirad todo lo que ha salido de este. Aquí hay más. De esta cosa tan pequeña, miren todo lo que ha salido. Cómo se ha puesto la mesa. Y ahora vamos a ver esta resistencia, que la voy a cortar. Esta que está aquí. La quito y vamos a medir otra vez. Y antes nos daba un valor de 10 megas. O sea, 10 millones de ohmios. Esto está... ahí nos da 10 millones. Bueno, ha sido todo. Yo creo que ha estado interesante, ¿verdad? De cómo es un condensador de microondas y su interior. En la descripción hay más vídeos, más enlaces a vídeos de mi canal y aquí en pantalla aparecerán más vídeos. Espero les haya gustado este interesante vídeo, un poco curioso de ver realmente cómo es un condensador de microondas por dentro. Un saludo y hasta el próximo vídeo. Compartan este contenido si les ha gustado. Hasta ahora.